Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di channel Lubuk Laut. Sudah lama nggak tampil ya. Nah, ini kita coba lagi mancing ikan seluit 15 menit belasan kilo. Ya, langsung saja kawan-kawan. Ikan seluit paling enak digoreng. Kita menggunakan pancing rinta, pancing encot. 1, 2, ya langsung aja. Ikan ini memang jenisnya kecil-kecil, tapi dia banyak kawan-kawan. Lepas
Yan saya berdua dengan teman saya, Pak Sep. Tidak Sep. Tidak kah? Tidak.
guys.